Мин аатым Паша диэммин, Чинянова диэммин, Мэҥэ Хаҥалас Мантытыттан төрүттээхпин, бэйэм атытыкка хастаахпын, эстрада государственнай театрыгар артыыһынан, ырыаһытынан үлэлиибин. Мин соҕотох утуйарбын, штораларбын бартаһабын бара хараҥаҕа биирдэ тыаһа суохха утуйабын күнү быһа оччоҕуна үчүгэй күн буолар миэхэ сынньалаҥ ыһаарыламмыт хортооппут туохтаах тэлэйдээх киинэ көрбөтөҕүм ыраатта так ким кидук киинэлэрин көрөөччүбүт онно буллаҕына Вырыпаев Иван Вырыпаев Эйфория Николай Якутскай Сүтүк диэн кинигэтэ үчүгэй. Иллэҥ кэмим диэн отой аҕыйах буолааччы. Ол эрэн оттон оҕолордоохпун, икки уоллаахпын. Иллэҥ кэммэр оҕолорбун кытта ону-маны дьарыгырабын. Оннуттан компьютерга олоробун. Сеул, Корея. Тоҕо диэтэргин ыраас игин оннуттан киһи олоругар комфортнай. Мин кыра эрдэхпитинэ музыкаҕа баттаам дии. Мин дьонум буллаҕына, папам буллаҕына кыралаан да буоллар баяҥҥа ньүрэтэ, ийэм буллаҕына клубка үлэлээбитэ, кини тойуктуур. Ол иһин оҕо эрдэхпититтэн дьиэбитигэр киэһэ буолла даҕаны папа баянын ылан бары ороҥҥо түөрт оҕо бииргэ төрөөбүттэр диэбит. Ол түөрт оҕо уонна дьоммут буолан сытан аатаммыт туох баар былыргы сахалыы ырыалары барытын ыллаан улааппыт оҕолорбут. Оннуттан музыката суох олохпун туох даабаппын, представляй даабаппын. Оннуттан музыка хоойто олор хайдах болойто олор билбэппин Кэлин хайыр буолбутум харыска түһэр буолбутум. Ата ол иннинэ туох да суох этэ булаа дии. Били илиигэр тута сылдьан телефон даҕаны камерата мөлтөх дии курдук оннуттан бэйэм оннук айылаах ол хартысканан дьарыгырыам этэ диэммин фотоаппарат да тыласпакка сылдьыбытым. Онтон кэлин били телефон камерата үчүгэй буолбутун иһин кэнниттэн тугу эрэ сөбүлүү көрдөхпүнэ түһэрэр буолбутум. Ол кэнниттэн олтон фотоаппарат ылыммытым. Син туох эрэ табыллар дуу хайдах дуу дии санааммын. Мин более били хайыыбын. Кыра оҕо эрдэхпинэ ханна эрэ көрбүт хартыыналарбын көрдөхпүнэ дуу, тугу эрэ санатан ыллаҕына дуу, ону күлүм түгэн тутарбын уонна обработкаларбын сөбүлүүбүн. Больше обработкалыырбын, түһэрэрбин баһылаах. Кыра эрдэхпинэ буллаҕына ити биир теорияны аахтым сөп. Может, ити Инстаграм, ити социальнай ситимнэргэ били маннык туох эрэ улахан били дьоннор этиилэринэн таһаараллар дии. Аны буллаҕына психологтар хаһан эрэ туохтарын аахпытым. Онно эппиттэрэ били маннык кыра оҕо сылдьан цветной телевизор көрбөтөх оҕолор түүллэрэ черно-белай буолар диэннэр да. Или негатив сепия диэби курдук да. Она токуйдааччы кычык түүлүм миэнэ черно-белый. Хаһан даҕаны маннык ынырык цветной түүлү көрбүппүн өйдөөбөппүн. Ол иһин хартыска түһэрэр буоллаҕына миэхэ более били маннык черно-белый уонна негативный кадрдар хардара төбөбөр кэлэллэр. Онон оннук быдан маннык чугас курдук. Ол иһин табыллыбыт кадр диэн миэхэ туох эрэ былыргыны санатар дуу, хайыыр дуу, туох эрэ ис хоһоонноох курдук буолуон наада уонна били кэлин хас эрэ бириэмэ көрдөҕүн аайы тугу эрэ суолта уларыйан өссө элбэҕи эйиэхэ кэпсиир, тугу эрэ саҥаны арыйар курдук буолуохтаах. Усуйаны музыка эйгэтигэр буолуох күүскэ киириим диэн үс икки сыллаата биирдэ хаҕаламмыта. Онно буоллаҕына ол иэйии диэни оччолорго билбэт этим. Били туох эрэ ол мин тохоһоон хоруйар этим, хайыыр этим гынан баран оннук айылаах олох иэйиигэ таттараммын ыппыт диэх ох. Онон бу кили санаатахха иэйии миэхэ хомолтоттон да туохтан эрэ киирэр эбит. Били маннык күҥҥэ, ардахтаах күҥҥэ, күһүҥҥү кэмҥэ мин иэйим тиллэр дии саныыбын. Оннуттан соҕотох хаала сатыыбын. Тоҕо диэтэргин киһи иэйиитин куоттарда даҕаны ханна эрэ мгновение баҕайы. Киһи билиэн баар, онтон туох эрэ кэлэн мэһэйдээн кээстэ даҕаны көтөн хаалар. Ону тутан хаалбатын даҕаны ханна эрэ туох оҕус, ыарахан оҕус. Киһиэхэ код ДНК диэн баар буолар буоллаҕа дии. Онно эйиэхэ айылҕаттан туох эрэ заложенный буолар. Холобура ким эрэ хатаан сваркалыыр талааннаах төрүүр ким эрэ навык диэн буолар буолла. Талаан да диэн буолбат. Бастаан навык бэриллэр. Ол ол эйиэхэ да ол дааннайдаргын айылҕаттан бэриллибит дааннайдаргын күүскэ ону табаҥҥын дьарыгырдаххына биирдэрэ туох эрэ таххар буо. Мэнээх талаанна хазар диэн билбэтим. Ата биһиэк икки өттүбүтүттэн дьоннорбут уустар. Аҕабын өттүттэн Бүөтүр диэн Бүөтүр Уус диэн уустардаахпыт. Бу аҕам дьоно уустар. Онтон ийэм өттүтүттэн мас устар. Ол иһин тохайдара туох эрэ бэриллэ. Отонно ырыаһыттар биһиги ийэбит да өттүттэн буоллун бары ырыаһыттар талааннаах. Онтон ити драма артыыс өттүттэ аҕабыт, биһиги эдьиий Сибиэтэбит бары спектакльга олорор курдук дьон. Ол сыанан культураҕа сыһыанаахтар. Көрсүһүүлэр били чалхайдык ааһаллар диэн курдук ыһыахха да буоллун, ханна эрэ Саҥа дьылга да буоллун, хомолтолоох да түгэҥҥэ буоллун көрүстэхпитинэ биһиги наһаа ахтыһар курдукпут. Онно били культура дьонноро эмоциональнайбыт да бэрдэбэт буолуо. Ото отой олох взрыв буолар. Олох кыракый взрыв буолан ылар диэн курдук. Энергетикабыт улаһаайа дьон. Убайдарбын кытта көрсөбүн олус сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэргин кынаттарым буоллаа дии. Кинилэри оһох хайдах туох ханна тиийбит буолар эбит буолла. Умсуура диэн сахалыы аат булар дьиҥирди. Ону ол убайбын кытта үлэлии сылдьаммыт 2009 сыллаах хаһааҥа аллыырбар бастакы ырыабын радиоҕа биэрэрбэр онно ти талан убайым биэрбитэ диэххэ сөп. Тоҕо диэтэргин туохтары оччолорго сахалыы псевдонимнары ылар муода буола сылдьыбыта дии. Онно ол дьэ түбэһиннэрэн убайым элбэх-элбэх сахалыы ааты токуйдаан баран аҕыйах маннык туоҕу вариант талан баран халларан кээспиппит. Онтон ол убайым ырыа биэрэригэр, радио ырыа биэрэригэр Умсуура диэн таһаарбыт этэ. Онтон тача Умсуура буола сылдьар. Олохпут туоҕа чааһа диэн курдук үлэбит туоҕа булла дии. Туох да диэммин оннук утары да барбаппын, хайабаппын даҕаны гынан барантан олорорго иһин туох диэбит курдук боростуой хаамаҥҥын хаама сылдьаҥҥын хатан туох эн премьер буолар буолам уже дьон хараҕыгар сылдьар киһи буолаҕын ол иһин мэнээх дьалларыныы сылдьаргын били туохтаабат диэбит курдук бэйэ бодоҕун тардынан көрүнэ сылдьарыҥ наадалаах ол иһин оттон бэйэтэ минустардаах да бэйэтэ плюстардаах даҕаны ол иһин оттон туох да диэми улаханнык оннук туохтаабаппын. Социальнай ситимҥэ Инстаграмҥа олоробун, Ютубка баарбын, Телеграмҥа баарбын. Олох туоҕунан, хардыытынан, тоҕо диэтэргин, онтуоҕата оһох артыыс аатын ханна биллэрий, дьон эйигин хантан билиэй-көрүөй, ол иһин олоро сатыыбын. Ол эрэн, били тус олохпун игин сырдатарбын сөбүлээбэппин, кистэлэҥҥэ хаалыахтаах дии саныыбын. Элбэх киһи көрөр-истэр, хайа баар киһи киирэн үөҕэн тахсыан сөп. Хайа баҕар киһи туох да диэн билигин оннук айылаах суут-сокуон даҕаны улахан суох. Ол иһин дьон куттаммат. Ол эрэн оннук үөҕүү туох эрэ социальнай ситимҥэ уопсайынан туохтааһын норуот показателэ дии саныыбын. Онон биһиги үүнүүбүт, сайдыыбыт дьон хайдах бу биһиэхэ реакциялыыра, хайдах туох диэн саҥарара игин показатель диэммин. А то били маннык иҥнэ хатаабаппын гынан бараммын тус бэйэбэр испэр итог оҥорорбор үчүгэй. Уонна хайдах туох сыаллаах хайа өрүккэ үлэлиирбин иин онтон көрөбүн буллаа дии. Бу дьон тугун интэриэһиргиир эбитий, хайыыр эбитий диэн кинилэргэ сөптөөх хайдах туох уровеннаах контены таһаарарым эмиэ. Барытын кэтиибин, көрөбүн, истэбин. Эстрада театрыгар үлэлээбитим ыраатта дьиҥэр мин хас быйыл 12 сыла дуу, 11 сыла дуу биһиги эстрада театра үүнэн сайдан спектакльлары да туруорабыт, музыкальнай постановкаларга даҕаны оонньуубут, репертуар да өттүтүгэр үлэлэһэбит. Сүрдээх элбэх үлэни оҥордубут диэххэ сөп. Ону билигин даҕаны хайдара дьон сыыһана уларыйа илик дии саныыбын. Ото иһин хардыылары оҥороммут, бу туох эрэ суолталаах үлэлэри оҥороммут иһин маннык дьон сыһыан уларытаһытыр буолахпыт дии биһиги дии. Ол туох корпоративнай ырыаһыттар эрэ буолбат гына диэби курдукта бу артыыс артыыс курдук көстөргө да бу театр күүстээхтик үлэлиир кинилэр эмиэ атын театрдар кытта биир таһымҥа сылдьар туохха уровеҥҥа тиэртибит диэн маннык бэйэм ис баҕа санаабар наһаа үөрэбин тоҕо диэтэргэн буоллаҕына эстрада аһайдыахтаах эстрада иннин диэки хоту айаннаан иһиэхтээх хаамай элбэх зрители хаамай элбэх площадкаҕа үлэлиир иһин биир эстрада театрын артыыстара онно хаамай бу кэмҥэ били ирдэбилгэ сылдьар артыыстар диэмин туох да диэмин атын театрдары хайаабаппын гынан баран это иһин биир элбэх дьон мунньабыт буолахта правда правда булла дии туох да диэмин ону хайабаппын. Ол иһин үүнүөхпүт, сайдыахпыт өссө да биһиэхэ эдэр саҥа ырыаһыттар элбэхтэр дьиҥэр кинилэри көрөн поддержкалаан. Ол барыта зрительтэн тутулуктаах дии саныыбын. Төбөҕөр ыстарабыт? Аха, жестко элбэхтэр да. Олом вообще онно хараппа киирэр гынал. Айаҕар киириэх курдук. Долгуйан буллаады. Хас биирдии туох выступление олус туохтук кэлэр диэбит курдуктар. Элбэх сыраттан, үлэттэн, ону тахыгынан аҕыйах мүнүүтэ иһигэр көрдөрөн кээһэҕин да. Ыйы быһа үлэлээн бараҥҥын үс мүнүүтэ тахаан онно бүттүбүт диэбит. Ол иһин күлүм түгэни мүччү туппат гына. Ынырык долгуйуу буоллаҕа дии. Мин мэлдьи долгуйабын, миигин театрга өссө салыбыраан, илимирээн наһаа долгуйабын уопсайынан наһаа. Хас биирдии миэхэ дьоҥҥо тахсыым улахан ответственность дии саныыбын. Вот, онно бэйэм үгэс диэн да. Спектакльны биһиги наар үгэстээхпит, били маннык бары мустан тураммыт, били маннык ху-ху-ху диэн да команднай духаалабыт. Ол кэнниттэн мин бэйэбэр этэҥҥэ, этэҥҥэ, этэҥҥэ диэн үстэ этэр идэлээхпит. Онно ылан үөһээ ыытан кэлэн үстэ. Бэйэҕиттэн тутулуктаах дьаһаныбын этини. Тоҕо диэтэрин киһи аурата төһөнөн кытаанах төһөнөн туох даҕаны дьон хаҥата хатан эйин хотон киирбэт диибит. Но оттон оннук буолар түгэҥҥэ диэммин оннук айылаах улахан туоҕум суох. Мин хараам мөлтөх уонна истиэппин үчүгэйдик оле. Ол мин харысхалым диэн. Улаханнык оннук хайа негайдыы сатаабаппын. Чараас эйгэ диэн баар баҕа дии. Мэнээх иһин биир туох даҕаны тыалы оһох мас хамсаабат диэбит курдук. Дьон көрөр ханна эрэ туох биһиги ханна эрэ параллельнай туох эрэ мир баар буолуо диэммин иһин баар баара буолуо. Ол эрэн да туоҕум диэн били бэйэбин били маннык туох чугаһатарым онно итэҕэйэрим диэн туохха биһи энергетиканы кытта үлэлиир буолахпыт дии уопсайынан дьон энергетиканы кытта ол иһин ханнык эрэ түгэҥҥэ да буоллун туох эрэ кэмҥэ да буоллун чараас ыйга киирэн таххарыгын диэн баар ба хайа баҕар киэхэн творческий киэхэн баар буолар бытта дии оттон туох диэ иккистэн уопсайынан саҕалыыр уопсайынан наһаа ыарахан дии Онтон зааматтан бэҕиттэн тутулуктаах ол. Эйиэхэ кэлэн ким даҕаны туох даҕаны диэн көмөлөһөр да түгэнигэр эн хас эрэ бырыһыанын эрэ ылынаҕын буо дии. Потом былааны били туохтаабаккын. Иһин биир бэйэм бэҕэр көмөлөстөххүнэ биирдэр онтон тахсаҕын. Ол иһин дьону кытта тэҥҥэ сылдьа сатаан, туох эрэ саҥаны билэ-көрө сатаан бэйэҕин ол дьааматтан таһаарар уустуктардаах гына баһын бит таххан тоҕо диэтэргин олох хаҕанан бара турар буо хандан аһытыаххыный ытыытыгын диэбит ол иһин кистэн иэххэ наада дьиэ кэргэнэ буо артыыс киһини өйдүөхтэрин өйүөхтэрин наада дьиэ кэргэн оччоҕуна биирдэр кинэ үлэлиир дьиэ кэргэн өйдөбөт өйөөбөт буоллаҕына ханта үлэлиэххиний тоҕо диэтэргин били дьиэ кэргэни уонна творческай үлэни бииргэ тэҥҥэ тутар олус ыарахан кэлэр-барар да элбэх, арааһынай спорнай түгэн да элбэх буолар. Онон дьиэ кэргэн хаамай хаамай сүрүн дии саныыбын. Боростуойбун. Ол эрэн хайа эрэ түгэҥҥэ, кэмҥэ ыарах сложнайбын дьон өйдүүрүгэр. Ол эрэн былаана дьону өйдүүбүн. Суолга бу. Ата араас суолга да. Бастаан ыллык суолга, онтон Ол ыллык суол ханнык эрэ улахан суолга тиэрдэн, ол улахан суолу кытта холбоһон ханна эрэ тиийиэхтээн буолуо дуо? Ол иһин суол, суол курдук буо. Били түһүүлээх, тахсыылаах, киириилээх дьаамалардаах. Саха сирин суолун курдук.